ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat te serye tayo italawas anapaulwan, natibker nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nini. Apa yan? Anya ti mapaspasamakan ka, Joy? Aginawa ko na, Aldrin. Ha? Wan, kaya ko timangan itimangga. Ngamawan mo tigatang ko. Ingka man bumatang, tamakapangpanganak at talaga itimangga. Ay, awan kwartak. Makapangpanganak nga rod itimangga. Kaya't ko tinaalsam. Ingka man kita iti sukay di kusina. Taday jay langan ti inumam. Naalsam mo't laday jay. Di day jayan. Aldrin, kaya't ko timangga. Ingka tumawat ka ni nanang mo, iti igatang mo itimangga. Awan kwarta ni nanang. Isungawan inted na. Sapay nagaduti kayat ko akanan. Kayat ko pa iti agsida iti pork chop. Awan nga rod igatang ta. Agsida ka langan iti saluyot. Taiso ti ado ijay likodan ti balay. Libre pay. Diyak kayat ti saluyot. Awan maramidan ta. Tawan nga rod kwarta ata. Anya, matan. Ingka aginaw, Joy. Anyat aramidam. Nakatugaw ka lang dito'y balkon? Ha, apay, day tala ka di mga damom nga aramidan? Ha? Sige, nanang. No, apay ang nagisangput pay lang ni Aldrin iti sa bali pay ang mapakpakan dito'y balay. Naimbag kumamot no makatulong iti trabaho. Sige, nanang. Ina ko na ginaw. Rumbang laang. Awan katulong mi dito'y balay. Iso asika ti aginaw. Inungong tanak manen ni nanang mo, Aldrin. Kapay. Itian niya aga po. Sana kla nakapaginaw adagos. Ngaminong tanakon. Anya? Pay man ta kasaritak ni nanang. Saanan? Abangan wadadang agungat. May amta kasaritak. Nasayata da kayo nanang. Kapay nga inungungtan yun ni Joy. Tanagipulong gayam kan ka. Hoy, Aldrin, no saan ang makaanos? Pumanaw langan dito'y balay. Apay ka di akagura yun ni Joy. Gapaw tagpada kayo asadot. Katsi ka, anyat aramidam iti inaldaw. Mapan ka laang makibilbilyard. Di ka pa'y magsapul iti panggadam. Awan nga rod masapulan na panggadaan. Apay, kika di trabaho ti mangsapul kan ka? Engkag sapul iti panggadam. No kumata di kasadot nga agadal, nalabit ang nakalpas kaitan. Kat nalabit nga damot natalgad apang gadam. Makauma kayo, Mat. Pumanaw kami man langan dito'y balay. Yala, pumanaw kayaw, kat makaamu kamatan iti biyagyo. Kardo, kumusta nga tamatan ni Joy? Diyak makontak ti cellphone na. Saan asyak ti pagdamagam iti dayta? Tagburklaan ti darak. Awanan bibiyang ko iti sukir nga anak mo. Anak mo payla ni Joy. Iso atulungan ta kuma. Kasanong agnakam no panoy-nuyam mat iti aramid na. Agasam dayta. Imbis nga agadal, ngam nakita raykit din iti awan serbina a tao. Oray pay, agda nagaklatakan ko na. Ang mga mabisbisinan ti anak ta. Nasaya at mat no kasta, tapno makaamires. Kadyak kayat atulungam ni Joy. Tano aramidam dayta. Dosaan ka. Ano? Hello? Hello, Tita Edna. Nakawang kayo man? Juan, Ana. Nasarakam ka din no sa dino ti ayan ti gayam mo, iha. Wan, Tita. Ijay balay ti boyfriend na. Amom ka din no sa dino. Wan, Tita. Imbaga kanyak ni Joy ididinamag ko. Mabalin ka di ako yung ganak iti balay di boyfriend na. Sige, Tita. Ibagayo laan no kaano. Basta awan klase ta. Sige, iha. Katagyaman nak. Bye.
Naimbagbay ni Ana, tanagagat nga agadal. Ngam ni Joy, sakit ti ulo. Anyamat na dito yung makaranta, Aldrin. Sana ka komportable dito eh. Kalapaw ti pag naudanta. Sakit kataltalunan pa eh. Naimbag ditoy, tasan nga gabang. Awan agnana ditoy kalapaw dangkal kalaw. Iso ada talangan. Ngam, Aldrin. Diyak kayat dito eh. No di mo kayat. Agawid kalangan di balayo. Apa eh? Saan na ka din nga ayatan? Takas tati bagam? Kunam mo tasan ka komportable ditoy. Di agawid kalangan di balayo. Ay, saan? Ay, ayatan ka. Kat di ka kayat apanawan. Nasayat no kasta. Ala, nagluto kan. Mabisina kon. At dain lalatabagas kan sida ni Jabalay. Day dyan ti ilutom. Sana bale, tadamot kaldiro ditoy. Kan asidag ti pagsakduan iti danom. Ay, tsaka mo ti agluto iti kayo. Ala, gisagana mo ti ilutom. Ta siya akong ti agpasgad iti kayo. Nagmayat matgayam diti kataltalunan. Nga oray kalapaw laang daytoy ayanta. Ngamin, presko iti mata. Pasig aberde ti aglawlaw. Nasayat mo ta magustom gayam ditoy. Naimbag ditoy. Tawan ti mangmangag ko a sermon. Sa bagay, ah. Ala, maturog takit din. Mayat ti maturog iti kasto nga oras. Ay, sa bagay, oray siya. Kaya't kumat ti maturo. Ala, nagilatan. Maturog takit din. Nang runak at mayat ti angin. Medyo nalamis. Iwan nga ron. Sagoy-ap-yapanak at talaga. Imayak, tao may kaawisan, Aldrin. Mapantamang kiburas iti lubyas ni Nana Carmen inton bigat. Agburas iti lubyas? Wan, kuna namang kita kano iti kadwa ka, iso analagip ka. Dagasan tamatan dahil yung kan andoy. O sige, umayak. Sige nga rod, masapa ka inton bigat nga umay ah. Wen, masapa akto. Ala, inka nagtrabaho. Tapno di ka maladaw, Aldrin. Sige nga rad. Agawid akto intonal daw. Isong agluto ka. Wan, ala, inkan. Sapay masaduta ko mga agtrabaho. Inkakit din. Agtrabaho ka. Tapno ada igatang ta iti kananta. Ala ah, agawa am ti agpuros, Aldrin. Agtugtugaw ka matlat taditan. Amangan no makita na kanina na Carmen, katagungat. Nagparamot ngamin. Saan na bale ah? Nakakalugong ka iti silag. Ala, ituloy mo ti agtrabaho. Sige man langan. Aggagat ka. Tapno makaulit ka manan ang makitagad ditoy. Tano ipakita masadot ka. Ay awan ah. Saan kanton ang makaulit? Wen, ituloy kong trabaho. Agawit tayo na mapanmangan, Aldrin. Agsubli tayo unton alauna. Wen Pedring. Ala, hintayo na. Tapno di tayo maladaw. Sige. Di ka maladaw ah. Rumbang nga alauna. Adda tayo dito'y garden. Wen, sa anak to amala daw. Hoy, Aldrin. Apay ang nagilad ka matan. Inkan iti trabaho ma. Maturugak langan. Nabanugak ita ang nagtrabaho. Saan ka nga ron nagtrabaho? Ag half day ka? Wen, kayat ko ti maturog. Ngam sayang matimat gadam ita amalam. No bigat tumanan na. Ala, tamaturugak bay. Di kan sumanaw. Dito'y gayam ti balay ta Aldrin, kabsat. Si kakaditi inana? Wen. Siak, Mrs. Apay, asino ka? Kan anya ti masapul yaw? Siak ti ina ni Joy. Kat ni Ana day ti kadwak. Gayam ni Joy. Kayat ko asarong karan ti anak ko. Isa nagpakuyog akin ni Ana. Ay, anak mo gayam ni Joy. Ay, awan dan dito balay. Pimanaw dan, tadi na kayat ti kanayon ama sirmunan. Napandanag na eden ije kataltalunan.
Anya, ay binaybay ak idan, tapno agnakam da. Di da kayat ti paisuro. Jay anak mo, no ibagak nga aginaw, nakamisuot. Apay, kas jay ka ditin sursurom mi jay anak mo. Ha? Isuan na saya at matapim manaw dan ditoy. Tadikat isupay apakpakanan. Anya, masurunak kadakwada. Nagpadaan da nga awan amuna. Awan pa'y pakaay-aywan kadakwada. Kapsat, sa dino atalon ti pakakitaan mi kadakwada. Kayat ko ida amakita. Sige, dumngeg kayo ta isurok kada kayo. Dayjay ang tita Edna, makita kunti kalapaw. Ay, medyo adayo ba't gayam ti kalapaw nga ayanda. Hay, maanusan ka din ni Joy tagnaod dito eh. Nagadayo. Uwan nga rod. Anyamatan dayjay agayam ko. Ta nagsardengkit din iti panagadal na. Kat simurot iti boyfriend na. Naimbag kapay, ana. Tagtultuloy kalatta iti panagatal mo. Uwan, tita. Adda anak mo't iti boyfriend. Ngam nagagat kami nga agadal. Ngamin, adda arapaap ni iti biyag. Kasta tinasaya at iha. Ituloy iti agagat nga agadal. Tapno mas nasaysaya at to ti masakbayan yo. Joy, kumusta kan? Mama, anya ti kandayo dito eh. Dito'y ti pagnanaudan nyo. Ay unay kan, Joy. Maanusam ti agnaud iti kastoy akalapaw laeng. Anya ko ma, naragsakak mama. Ngamin, kadwak ti lalaki nga ay ayatat. Ayan ti boyfriend mo. Adda di taunag, nakaturo. Anya, abay, awan trabaho na. Nagtrabaho itay agsapa. Napanakiboras iti lubyas. Ngam nabannog ka no, iso asaanin asimragpay. Iso aday ta, naturugan. Ay, awan nasaya at amasakbayan nyo no kastalaeng, Joy. Agawit ka ni Jepalay, kat ituloy mo ti agadal. Naragsakak dito mama. Takadwak ni Aldrin. Anya, Ikandak langan iti kwarta, no kayat da katulungan, mama. Tadyak kayat ti agawit iti balay, no jak kadwa ni Aldrin. Ada kwarta ka inted ni mama, hindi kanak iti 5,000. Ha? Nagsayatan? Uray saan ako nga agtrabaho, ayos lata. Agtrabaho ka kumalata, ah? Saanin? Saan na bali? Tadamat deta inted ni mamam. Agtrabaho ka lata, Aldrin. Iti kasta, saan ta ang maawanan iti kwarta? Nang runa kat agdadagsan akon. Kasanon nga, iti panagpasngay ko. No agpasngay ka, ingkanto agkid daw iti tulong ni mamam. Imposible di nakatulungan. Anya? Una, bak nang kayo mat. Isu at tulungan na tanto ni mamam. Ay, jak amo nga agnanaid gayam da Aldrin kanti ka din nanay di kalapaw ko. Manang loreng. Ay, uray siyak. Jak ambaw nga ijay gayam tinapananda nagnaudan. Dinadahil dati kandado ti ridaw. Ti jak pa'y kayat. Saan daman lang nga impakada. Anya? Ay, una yan dagijay atat tao. Tadi daman la nagpakada. Apay nga pinapanaw mo iday di balayaw. Isuda tinagdisnudo api manaw. Ngamin, di da kayat ti kanayon ang masirmunan. Apay nga minakanayon mo ida sirmunan. Masurunak nga road. Tawan lang nga rudan ti trabaho ni Aldrin. Ngam nang isang patpaylaeng iti babae. Anya nga rod ngay. Ano sama? Taanak mo mat ni Aldrin. Ay, Jack makaanos. Inak man ida kasarita. Sige, kat bagbagaam ida. Nay, da kayo mat nga mangkal. Dak magustuhan ti naramid yaw. Di kayo man lang nagpakada, ngam nagnaid kayo dito'y kalapaw. Masadutak ngamin na mapanpaylay di balayo, angkal. Nukastam la asadot, Aldrin.
Awan lat amukaw na sumaya ti biyagmaw. Anya ka diya talaga ti bagayo. Timay kayo, Uncle. Umay ko ibaga, apalagdaem to'y kalapaw. Tapno inton pa nagbabagyaw, saan to ama itayab ti atap na. Anya? Da kayo na. Amo kaya mo ter ramidak. Ingka mang patpat iti kugon, ta isaw ti pagatipmaw. Diyak kabalan nga ramidan dahi ta, Uncle. Hala, no di mo aramidan, makamukang araw. Agawid kami to iti balay. No pa nagbabagyo, Uncle. Ay, sikan ti kasasadutan iti amin asadot, Aldrin. At tuyin ti suldo ni Aldrin iti panagpurdiya na, Joy. Awata mon. Agyaman na, kadring. Ayan ka din, Aldrin. Napanangala iti pakpako, iti igid ti karayan. Laukan mi iti kamatis. Siguro. Paumayan day, jay. Taitay pa'y aldaw anapan. Ay, Joy. Imbag man tamagustuhan ni Aldrin. Kat sadot a tao. Ay na. Ada pa nagbaliw ti tao, kadring. Sa bagay Ala Sapay ko mga rod, tagbaliw. Joy! Ada ni Aldrin. Karang kandyang ka matababayan niya. Ay, apayin, tinong pamatan, Aldrin. Apay niya tinanog na, Aldrin. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryeta yu itaalawas anapaulwan. Natibker nga ayat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nakitaray ni Joy kan ni Aldrin, kat nakipagnaadda iti ayan tinaganak da itoy. Kanayon ida nga ungtan ti ina ni Aldrin, gapo tadida mo ti tumulong, iti trabaho iti balay. Gapo iti dayta, pimanaw da, kat napandanagnaad, iti kalapaw iti kataltalunan. Iti may sangal daw, ni Pedring tinangipan iti sweldo ni Aldrin, iti panagburas da iti lubyas, kat ni Joy tinangyawatan na, gapo tawan ni Aldrin. Apag iso asimangpat ni Aldrin, itagagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas anapaulwan. Natibker nga ayat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Garang kandyang ka, babae! Ni, apay atinong pamatin ni Joy, Aldrin. Ni, apay adinanog nakbatan, Aldrin. Apay ngay. Pumanaw kan di Pedring. Agad jak kayat amakita ka pa'y. Agure ka. Lawlawagan ta ti amin, Aldrin. Agimon ka kadita dak ditoy. Huwin! Agad jak kayat nga da sa bali akasarsarita ni Joy. Di kagdanag. Saan ko nga agawon kan ka ni Joy? Imay ko lain yag tesweldom ang nagburas iti lubyas. Ay. Kaasimat ni Joy iti denam. Anya? Sige, inakon. Joy, awan na saya at amasak bayam. Dita sadot asim murutam. Nita. Inakon. Anday ko? Binalas ka laang iti panangtong pamkanyag. Anya? Padasan nakpay atong paan tapanawan ka. Kasta ti inaramid ni Aldrin, Uncle Kaloy. Impakamukla ka dayo. Ay, pasensya mo day di atao. Ta saan sa mo't alimpyo ti panunot na. Kasdya ka di talaga ni Aldrin. Di na kaya timanggad, Uncle. Agasam, inayabak akadwami nga agburas iti lupyas. Ngam saanan ang nagsubli, iti kamalaman na. Wen baraw, talaga asadot day di akaanakak.
Kasanong tibiyag da kan ni Joy no kasta, Uncle? Natural nga agrigat dantaw. Tat sadot dalakit nga raw. Sa lagna kaem, no talaga nga agbisindan. Imayak pasarungkaran ka, Joy. Kumusta kan? Kastoy lang ta. Agdadagsan akon. Agdadagsan kan? Wan, Ala, nagpakita kan iti doktor? saan pa'y? Agpakita kan iti doktor ta irisetaan da ka iti vitaminam. Awan mat aramatag a kwarta. Init kan nakamit ni mamam iti kwarta. Saan ka di? Isuday dya tigat gatang mi iti kanan mi. Manulaangan tinapda. Apay, awan trabaho nila kay mo? Awan, Kat sa dino ngay tayan na. napan na kibilyard. Anya? Ala, kasano nga rudan no awan panggadan nila kay mo? Kasanon ton ti biyagyo? Kasanon ti panaganak munto? Amok adinak baybayan ni mama. Sa bagay, ngam nasaysaya at latta kuman no adda panggadan nila kay mo. Awan nga rod masapulan na at trabaho. Kat, kontento ka iti biyag mo kankwana? Okay laang kan ka, adito'y ti pagnanaadam? Idinto ta nagpintas ti balayo? Ayos laang. Naragsakak, takadwak ni Aldrin. Ay, sabali mat at talaga ti panunot mo anya. Wan saan mat nga agpapada ti panunot ti tao? Husto ka. Tasyak, adda nga agpay so boyfriend ko. Ngang, agpada kami nga adda ambisyon na iti biyag. Ti makalpas kami iti panagadal mi. Kan, maadaan kami to iti natalgad at trabaho. Dahito'y siguro ti gasat ko. Saan, friend? Saan akas to'y tigasat mo no pagtayakam tapanunot mo? Ha? Pagandaram tapanunot mo, Joy. Agamiris ka. Agbalin kanto amay sa professional, no pagandaram kumatapanunot mo. Kaya't mo ka ti asawan nga agawid aklangan iji balay mi? Anya ka di ti maiparbang nga aramidam. Ti agawid, wenno agtalinaed dito'y kalapaw apag nanaedam. Saan ka naragsak no awan ni Aldrin iti danak? Ay, ano? Si kalata ti makaam mo, friend. Katalaang, agan-anad ka akanayon, nang runa kat masikugkan. Joy, ikanak man iti kwartam. Ha? Kwarta? Apay? Igatang ko iti arak. Kan karne asidanta. Arak kan karne? Hawen, makininom iti arak. Kan makasidsidak iti karne. Oh, sige. Ikan ka. Ingka nga rod gumatang. Joy, agpulutan da bay. Ito ba iti karne alinuto da? Isardang mo ti uminom. Nabartakan. Gusto ya di biyag. Swerte akin ka, Joy. Ngamin, bagnang kayo. Uri sana ko nagtrabaho. Saan talatang agbisin? Ala, gusto na ito na panaginom mo. Agita ka ditan tamaturog kan. Ay, Joy. Hindi na ko mapampanawan, ha? Ipatay ko lagi din, panawan na. Hindi ka agdanag, Aldrin. Saan ka apanawan? Si marungkar ka ka din kini Joy, Ana? Wen, tita Edna, sinarong karak idi kalman, kat masikog mat gayaman. Anya, masikog? Wen, tita, kat awan trabaho di asawa na, kat ti kwarta nga intay jo idi, iso ti inutan da nga igat-gatang iti kananda. Anya, Masurunak iti asawa na, tita. Apay asaan amanggad, kaasi ni Joy iti danana. sige Ana. Agyamanak iti impakamom, iha. Sige, tita, kastapay nga rod. Bye! Bye, Ana. Wah, kasano itanda ito eh? Masikogan ni Joy? Cardo,
Amom ka di amasikupen ni Joy nga anak ta. Awan bibiyang ko iti garanggan diyang nga anak mo. Di ka agsao iti kasta iti anak mo. Awan bibiyang ko kankwana. No agsubli dito'y balay, awatek. Ngamjak kayat, akadwa na jay awanan bain, akayan ayat na. Karto. Ngam no di na mapanawan ti kayan ayat na. Makamon iti biyag na. Awan bibiyang ko kankwana, nga oray pa agrigan. Apay ngay may ka, Aldrain. At baka di bagam. Umutang ako iti kwartayo, Uncle. Bayadak to inton sumangpet ti sustento ni Joy. Manipod kin ni mamana. Anya? Ik-ikan ni mama na iti kwartana? Uwan, Uncle. Iso ka di, adi ka nagtrabaho. Tadamang pakpakan kada kayaw. Kaslakas tan, Uncle. Bidot day takanakan. Naskain amanggit ka. Tapno di kay agbisain. Alakid din. Pautangan da kon iti 1,000, Uncle. Taka sa pulak ti kwarta. Pangusaram iti sangaribaw. Igatang ko iti kanan mi, ha? Ay, sige. Pautangan ka. Gambayadam tao. Uwan, Uncle. Bayadak to. Inton sumangpet ti kwarta ni Joy. Apay nga imay ka dito'y balay, Aldrin. Sakot na bartek ka. Una, tanapanak nag-happy-happy. Anya, agawid kan ijay kalapaw yaw. Dito yakon, agawid na lang. Kasanon ni Joy nga agururay kan ka. Dito yak pala nga maturog, nanang. Inton bigatan nga gawid na kay kalabaw. Ala, maturog ka dito yan. Taagsarita ta, inton mausawan ka. Ayan ni Aldrain, tayabak at ang danak ije gardin kao. Siyak man lang ti ayaban niyo makitangdan iti garden niyo, Uncle. Taisupay ti tangdan ko. Ha? Sika? Apay, mo maya ti makitang dan? Sursurwak, Uncle. Isupay ti matgadak. Mala, nulakit ta kayat mo. O di sige, umay ka. Tamakiburas ka iti strawberry. Strawberry? Wow! Sige, Uncle. Mayatak. Isupay ati tangdan ko. Anya, Joy. Nariknam ti bannog mo. Wan, Uncle. Ita lang agtrabaho ang iti kastoy. Ngam, magustwak ti agburas iti strawberry. Mala, agmerienda ka matan, Joy. Mangalakan iti tinapay akanam. Wan, Uncle. Mom, Joy. Tibalakat ko ken ka. Ket nasaysayaat no agawid ka laeng nga ni Jabalayaw. Uncle? Tayjay, nanam ay tibiyag mo. Pudno, ay ayatam ni Aldrain, iswadi mo mapanawan. Ngamsik hangay, pudno ka de nga ay ayatin na ka? Uncle? Amok, sana nagawid idi rabi ije kalapaw yaw. Gaputan na bartek ang nagawid ije balayda. Ket ti inutang na asang aribaw, iso siguro timbartek na. 1,000, Uncle? Imutang iti sangaribaw, ket bayadan na kanaw inton sumangpet ti kwartam nga gapukin ni mamam. Anya? Kasi ka lang iti den na ni Aldrain, Joy. Oh, Joy! Sikamot day tamasabat ko. Kaslanapan ka nakitangdan Tanakakalugong ka iti silag. Wan, Pedring. Napanak nakiburas iti strawberry. Inikanak nga ron ni Uncle Kalo iti strawberry. Eket, ayan ni Aldrin. Nalabit asim mangputan iti kalapaw. Ala, agawid kan. Tagawid ak maten. Wan, Pedring. O sige. Ay, imbag pa'y ni Pedring tanagagat ng trabaho. Ngam ni Aldrin. Husto ti ko na ti kaadwan. Sadot. Nakita kayo manan ang nagsarita kini Pedring. Anya ti nagsarita nyo, ha?
Dinamag na laeng, no sa dino tinagkapwak. Kasta lang. Amangan mat no adda pagtultulagan nyo Anya? Iti ka nito amaamuak agulguliban nak. Makaraman ka kanyak. Saan ka agulguliban? Ala, nagluto kan. Tani, mabisina kon. Anya? Nabannog ka na pan nakipurdiya. Isusikan ti agluto. Ure pay, nagluto kan. Trabahom day ta. Nagluto kan naglaba. Kan pagserbyan nak nga asawam. Nga oray na banugak. Ano sama? Trabahom day ta, tas sikat ti babae. Katsi ka, anya ti trabahom. Ti mapan makibilyag. Kan uminom iti arak. Nagadulakit din nga mo maya. Agluto kan kunak ni. Tamangan no, anya pa'y ti maaramid ko kan ka. Anya? Palaagan ka manan, Edna. Iti kanito nga ikam ni Joy iti kwarta. Dosaan ka. Bayam ama ka amires kunak manan. Iti kanito nga agregat. Agawid tumatladay jay. Ngam ka, Simat. Sapay masikog matgayapan. Tidang nga babae. Tatalaga paghay-high blood nak. Kaday jay matalalaki. Nagpuskul ti rumpa na. Awanan bain. Uston, Cardo. Sumardeng kan. Awanan maaramitan ta. Unayan ni Joy. Di man la nakapili tinasaysaya at kumamat ti ugali na lalaki. Iti kasta, saan ko mga agri ka? Awan mauray ni Joy at tulong manipod kadata. Agsublino kayat na. Ngam isulaen. Jak kayat nga isurot na ti awanan bain akadendennana. Tamangan, nguan yapay ti maaramid ko kan kuana. Kasanon nagbalbaliw ni Aldrin. Anya ko maapanagbalbaliw ti aramiden na. Nga aggagat, kat agsapol iti panggadan na. Saan nga umdas na ita? Cardo, Maaklon ko ang manugang. Numapaduras na, tibiyag na. Kastoy manan ti sidaon ta? Saluyot manan? Iso nga rod ti libre ang maalala ang di tayo gigid. Ay, agbababawi aksan anak itaray kan ka. Anya? Awan mo't pa nagpursigim iti biyag. Amo mo't amasikuga kon. Ngam di ka mo't agtrabaho. Saan na bali Tadi na kamat baybayan ni mamam. Urayam, ikan na kanto manan iti kwartam. Agtrabaho ka, Aldrin. Tapno makaurnong ta para iti panagpasingay ko. Awan nga rod pagtrabahwak. Mapan ka ni Uncle Kaloy. At napagabyon na kan ka. Isopay titangdan mo. Oh, nasakit ti sikat ko iti kasta trabaho. Anya lang tangarudan ti aramida. Ti agin inom? Wana. Abay, ada reklamom itan? Ay, Aldrin. Talagan saan nagbabawi ka nakitaray kan ka. Awan mo't gayam serbim a tao. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Natibker nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sinarungkaran ni Ana ni Joy, kat binagbagaan na daytoy, anasaysaya at laangan no agawid, kat ituloy na ti panagadal na. Ngam nasa umat ni Joy, amas naragragsak daytoy, itiden na ni Aldrin. Nakapungtut mo ti ama ni Joy, idinaamuan na masigug daytoy. Gapo iti dayta, binalaagan na ti asawa na. Adi nagamden at tulungan daytoy, tapno agnakam ti anak da. Kabayatan na, simbangpat ni Aldrin, kat nagsinong batdakan ni Joy. Gapo tagim imon daytoy kan ni Pidring. Nasa umat ni Joy kan kuana,
nga agsapol kumadaytoy iti panggadan na. Tapno makaurnong da para iti panagpasngay na. Gagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Natibker nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agtrabaho ka, Aldrin. Tapno makaurnong ka para iti panagpasngay kunto. Awan nga rod pagtrabaho ak. Mapan ka kanya Uncle Kaloy. Ada pagabyon na kan ka. Isupay ti tangdan mo. Nasakit ti sikat ko iti kasta trabaho. Anya lata nga rudan ti aramidam, ti agin inom. Una, abay, adda reklamom itan? Aldrin, talagan sa nga agbabawi ak anak itaray kan ka. Awan mo't gayang serbi matao. Anya? No apay nga minanamam mo ka. Nagadukit din as sa umo na ya. Hoy, Joy, palagan ka man na. Jack kaya ta makisarsarita ka kinipidring. Tano saan na? Makaraman ka kanya. Agyaman na, tanakisinarak ka kanya, anak. Wan tita, awan klasik itang aldaw. Iso amakuyog kayo. Agyaman na. Agorder ka iti kayat mo amakan. Manganta, sakbay amapantasarong karan ni Joy. Ag-take out tayo laan ng itimakan nga ipantayo ijay ayan ni Joy, tita. Ijay tayon amangan. Ha? Awan nga paiso. Sige, kasta nga ro, diaramitan ta. Ayan ti kwarta nga induling ko, di ti ponda ti pungan ko. Apay nga awan. Aldrin! Aldrin! Abay. Aldrin! Ayan ti kwarta iti ponda ti pungan ko. Isublim kanya. Para iti panagpasngay kunto day jay. Ay na, Joy. Nasapa pa, tapno agidulin ka. Bayam, taigatang ko iti bagas kan si Denda. Makasidsidak ita iti karni iti baboy. Iso nga inak tumakityanda. Anya? Imbagak magtankan ka, at mo pagdanagan ti panagpasngay mo to. Ta sigurado at tulungan na ka ni mamam. Tanag mo na ya. Aldrin! Ken gumatang iti ara ka, tama kain inumak manen. Anya kamutan? Agsapol ka nga miniti panggadam Tapno aday gatang ta iti kananta. Sadot ka tao! Sa dino ti ayan ni Aldrin. Napano nakityenda, mama? Gumatang iti bagas kan si daon mi. Good, kumusta kan ngay, friend? Ad-adakim mo tong ka. Kasta ka di? At dataraon nga insangpet mi apag sasangwan tayo, iha. Dito'y kami amangan. Tapno agsasango tayo, friend. Mabait lang nga rod. Mangirwarak iti plato. O sige, tulungan kan amang isagana iti kanin tayo. Ado ti taraon nga inorder mi. Sigurado ang magustuham, Joy. Naimas ti taraon, mama. Nasaya at mata magustuham, iha. Good, kumusta nga iti panaginaw mo? Awan parikot, friend. Good, napan ka din nagpa-check up? Saan pa? Ala, imbagak met amapan ka. Tapno irisitaan da ka iti bitaminam. Iha, kayat mo ka di tagregrig at latan dito eh. Mama, Hey, Joy, agpanunot ka kumaan na imbag. Kita man da ito'y kalapaw yu. Panagkunam ka di, kat natalgad da ito'y apag naidan nyo. Huwag nga agpaiso, iha. Kasla naglaka ang maitayab ti atap na no napigsa ti angin. Kan, amangan pa'y kit di, no agtad-tad iti unag kita. Talaga ka di asadot ti kadenden nam, Joy. Agraman atap to'y kalapaw yu. Di na pa'y matarimaan. mama. Iha, agsublikan ijay balay. No umanugot kayo nga isurot ko ni Aldrin. Agsubliak, mama. Ngam no saan? Sa anak mo't ngarot nga agsubli ijay. Naragrag sakak ditoy. Iha, Udno, sadot ni Aldrin. Ngam amok nga agbalbaliw tumat laang. kasanon no saan?
Mamati ak ngagbalbali yung matlaang, mama. May kami, takayat na kakasarita, kapsat. Anya ka di tigagarayo. Bagbagaan niyo ko man ni Aldrin. Tagsapol itinatalgad apanggadan na. Nangro na tamasikugan ni Choy. Kasanulangan ti biyagda. Panagkunam ka day kat saan ko abagbagaan ni Aldrain, nga agpapan iti anak mo. Ha, agraman di anak mo, sadot matlaang. Ultimo aginaw, di na pa'y maaramid. Ha, Ammom ka di akanayon ko idasirmunan, gapo ta nagpadaan da asadot. Day ta tigapuna apimanaw da dito balay. ay, Kat itatapimanaw dan, awanan ti sakit ti ulok. Anya ti kayat da, papakpakan dalatan kada kami. Iso akinay kayat kon, apimanaw da. kapsat. Makaamudan iti biyagda. Agnakam da no agnakam da. Saan no saan. No pa'y kasta. Saan tayo kumaama-uma amang bagbaga kadakwada? Ay nauma akon kabsat. Jak maisuro ida. Iso nga awanan bibiyang ko kadakwada. Ay, No adda na kamda, liklikan da kumatikanayon ko apanagpungtot. Ngarod, nasken ko mga agdalos da dito balay. Agluto da, tapno inton sumangpat kami anaggapo iti trabaho, day talamangan ti aramidan me. Angam saan mat, ta isuda pa'y lahat ti mailutuan. kapsat. Ammom kabsat, no panuynuyam ti anak mo, awan na saya at apagmanagan na. Iso abay amida, tapno marignada ti rigat. No agbisin danto, kapilitan a makitaggada. Ala, awanan ti makunak. Sige, agpakada kami nga rutan. Agyaman aklaangan iti oras nga impaay mo, kapsat. Nay, asino kayo kaday, madam? Naggapo kayo mat di tabalay dalureng nga kabsat kaw. Kapsat mo ka diti ina ni Aldrin. Ay, wan kabsat. Kat, asino kayo kaday? Anak ko ni Choy. Da kayo gayam ti ina ni Joy. Amuyo ka din ti ayanda. Wan, kapsat. Gap-gapo mi ichay. Ngam di magas kamila dito ay takinasarita mi ti ina ni Aldrin. Ay, panagkunakit na saysaya at apagawidan nyo lang ti anak yo, madam. Kakaasi lang itidan na ni Aldrin naka-anaka. Sobra ti kinasadot dahi di alalaki. Saan ba't nagtrabaho? Yung mas daawak tamang mangandalat tamay. Anya? Imay pa imutang ni Aldrin iti sang ribaw. Takuna na nga igatang da iti bagas kan si dain da kinijaw. Kahit bayadan na ka na no sumang pati kwarta ni Joy nga agapukan ka. Ha? Tagayam na pan na inyinom. Anya? Kat permi ti bartek na. Iso adita balay da tinagawidan na. Agmay-may sa ni Joy, di kalapaw da. Imbakit di tasan nga agbuteng ni Joy nga agmay-may sa ijay. Kapsat. Amom ka day, abayat nga ikam ti anak mo iti kwarta. Ad-adda, asan nga agtrabaho ni Aldrin. Ta siyempre, adda pang namnamaan da. Ay, kakaasyak lang amin ti anak ko. Nangro na pa'y itatamasikukan. Masikugan? Wan, kapsat. Sa apang nga asiyo kadi pakikit-kita yun ni Choy. Saan anairuam day chay itirikat. Iso nga awan amuna at trabaho. Di makal ayawat amin ti katulong ti kasapulan na. Ay, Si kalakuman ti pangital ka kadakwada, kapsat. Pangaasim, tadi mo idabaybayan. Makipakpakaasi ang. Amang ano diyo ka ba ilang tag-drive ta nabanog kayo ang tita?
Inagpakadanagan, anak. Kabawalak pa'y drive. Ay, bilibak mo't iti kinatibkar ti panagayat ni Joy kin ni Aldrin, tita. Uray agrigatan, basta ka din nana ni Aldrin asadot. Ay, wun nga rodana. No pa'y kasta, maawatak ti anak. Anyang arod no ay ayaten na launay ni Aldrin. Sa bagay ay, bilibak ka talaga, tita. Uray agrigatan, gapo iti kinasadot ni Aldrin. Ayos lagtakin ko na. Nainsiriban ka diti kasyay, tita. Do saan asikati masagnan? Talaga saan? Ngam kadagiti masagnan. Day ta tinasaya at para kadakwanan. Kan pakaragsakan da. Sa dino tinapanam, Edna. Sinarong karam ka din ni Joy. Nakasagana ak adusaang karto. Sige. Aramidam ti kayat mong aramidan kanya. Natangkan ti ulom. Konsentidor ka. Dinak maawatan karto. Sika ti saan ang makaawat. Mano agat at inten mo ka ni Joy. Taluripo. Sige. Panuy-nuyam iti kayat na. Takitaak no adda na saya at apagbanagan na. Maasyanak lang amiin kin ni Joy karto. Nang rona pa'y tamasikugan. Bayam nga agrigat. Kat agawid to. Kasano da makatakder iti bukod da asaka. No kanayon mo nga ikan iti kwarta. Karto. Maudin dayta, Edna. Jak kayaten nga ulitam. Nagadumat ta na taraon day ta. Amok, imay ni mamam. Kat inikan na kamanan iti kwarta. Aldrin, Mano tinted na? day talaang makantinted da, awan kwarta. Di ka nagulbod ta sa anak mo't lama mati. Mano tinted na kwarta? 3,000. Ngam orno nga, para iti panagpas ngay kunto. Muto iti kwarta. Tasyak ti mangigam. Anya? Muto yan. Tano saan? Agawag kan ka. Siya ko ti mangidolin. Itad mo kanyak no di mo kayat ni makaraman. Naimbag ta nakita kayo dito paraangan nyo, Nana Loring. Apay ka de pidreng barok. Ni Aldrin. Agpapainom iji estor ni Insyang. Agpapainom? Una na. Nangag ko, nga agyamyaman kan kwa na dagiti kainuman na. Tain libre na ida iti arak. Aniya? Pangalaan na nga iti kwartana. Katawan mo trabaho na, Nana. Jak mo, pidreng. Amuyo ka day, Nana. Mapan makidagtagad ni Joy. Tapno lang at daigatang da iti kananda. Kat, anya nga rod ngay, kinayat naman. Awan ka di asiyo kan ni Joy, Nana. Kasta ka dilatan ti panagsasauyo. Ay na, awanan bibiyang ko kadakwada. Sige, Nana, hinakon. Naibagak lang kada kayo. Tapno amuyo, no anya ti aramidan di anak yo. Naimbang nga oras mo, Joy. Kastamat kan ka, Pedring. Saan kagayam anak ipurdiya ita? Nalpasan ti trabaho iji garden ni Uncle Kaloy. Ngam ko nana, ama panak to inton bigat, tada ipaarami na kanyak. Agdalos kami kanong iti roon. Kadwami ni bakit na. Amom ka de, Joy. Adda ni Aldrin ita, ije store, agin inom. Kat isupay amis mo, ti agpapainom. Adda ka di kwartana? Tanaga dumad je sang-sangun da nga arak. Anya? Ti 3,000 nga intad ni mama kanyak. Pinilit na nga inala. Nalapit aday dya ti ginastos na. Ay, una yan. Amom, maasyanakan ka, Joy. Kat kayat ko nga ibagakan ka, amaag ka. Ibantay mo lat ti bagim kan kwa na. Idinto, tamadi ti aramid na. Pedring, Imbagak day ta, gapu ta maasyanakan ka. Pedring. Masair ka man, ngam day ta tipudno. Natibker nga agpaiso ti panagayat mo kan ni Aldrin. Ngam di na kamat mo nga ipatag.
Joy, di ka ko maagbalin amaag. Amin nga da iti aglawlaw ko. Kontrada iti relasyon mi kani Aldrin. Apay akasta kayo. Nasa ti kasta. Gaputa di mo makita, ti makit-kita mi kada kayo kan ni Aldrin. Ngamin, nagbalin kan amaag, gapu iti panagayat mo kan kuana. Petring, Okay laeng, uray kaguranak. Awan anyaman na. Ngam sapay ko ma, takanayon mo amalagлагit ti imbagak. Amay sa ka amaag. Hoy, Joy! Sino ti ururan dito parangan ti kalabaw? Siya? asino kumapay? Nabartag ka. Kat, anya ko man na bartakak. Sa narali tasaan ko mat nga inutang ti bartak ko. Ginastos mo ti 3,000 iti arang. Dabay na ba ti adwa gasot? Gusto ni Petring. Nagbalina ka maag. Saan na mabalin da ito eh. Ala. May ka, Joy. Tapaturugin na ka? Kahit kunti maturog. Kahit ko si ara ko pakin ka. Bayat ti pan naturog ko. Gamin, ay ayatan ka unay. Aldrin. Wen, Joy. Ipatay ko lagi din no mapukaw kahit ibiyag ko. Ito pangasim, Joy. Di na ko mapampanawan. Kan di na kayo suksok at kinipidring, ha? Amok! Nagayat kang kanipidring. Kursunada na ka. Ngamiti ka nito nga agawin na kanyak. Agsaga na langan. Ta sigurado at takas ti aramidak kan kuana. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas anapaulwan, natibker nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer Recording Technician Leonard Robotaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo tanalaos ti panagayat ni Joy ken ni Aldrin. An-anusan nalatta, nga uray agrigrigat iti denana. Saan mat amaibturan ni Nana Edna, adi na makita ti anak na. Isu nga awisen na ni Ana, kat sarong karanda. Ikkan na daytoy iti kwarta, tadi na kayat nga agrigat ti anak na. Iti may sangal daw, nabartak ni Aldrin asimbang pet. Kat dita, nakaamiris ni Joy. Itagagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas anapauluan. Natibker nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ginastos mo ti 3,000 iti arak? Ito ba'y mat na ba ti adwa gasuta? Gusto ni Pedring. Nagbalina ka maag. Saan na mabalin da ito eh. Ay, Joy. May kata paturugin na man. Kaya't ko ti maturog. Kaya't ko si ara ko pakan ka. Bakit ti pan naturog ko. Ngamin, ay ayatin ka unay, Joy. Aldrin. Wen, Joy. Ipatay ko lagi din umapukaw kay tibiyag ko. Nisuwa pangasim, Joy. Hindi na ko mapampanawan, ha? Kaya hindi na kisuksukat kini Pedring. Amok nga, agayat kan ka ni Pedring. Kursunada na ka. Ngamiti ka nito nga agawan na ka kanya. Magsaga na lang, ta talaga dakas, tiaramida kan kwa na. Kastoy kadilatan ti biyag. Ti agan anos iti den na ni Aldrin.
Aday ta. Naala kong dagiti importante nga alaag. Panawa ko ni Aldrin dito'y kalapaw. Nakaturog ka po iti bartag na. Iso adinak malapdan a pumanaw. Agawid aklangan iti balay. Diyakon maanusan ti ugaali kan aramid ni Aldrin. Nukasta, panawa mo ni Aldrin, balasang kaw. Wen Uncle Kaloy, diyakon maanusan ti aramid kan ugali na. Di na kaya ti manggad. Awan nga rod. Awan na talaga ti ambisyon na itibiyag. Rumbang kumaapanunutin na ti masakbayan niyaw. Nang runa kat agdadagsan akon, Uncle. Kanayon ko matabagbagaan, nga mawandenggan na. Akit ala, nasaya at no agawid ka pa'y langin di balayaw. Kaanak nga agpaiso ni Aldrin, ngam saan anasakit tinakam ko no panawam. Tamok matasadot. Da kayon ton ti makam mo amang ibaga iti inana, Uncle. Nakakandado ngamin di balay da itay. Iso ang naglayo na kun iti balay yo, tapno agpakada. Ala, nasaya at mat. Mabit lang tamangalak iti strawberry, tayawid mo. Ha? Ay, agyaman no kasta, Uncle. Makapangpanganak iti strawberry. Ngam mabainak a dumawat kada kayo. Mabit lang, tinak mangala iti iyawid mo. Makitam, dahi taan nagbambanagam. Kita man talangam. Papa, agsubli ako dito'y balakay. Diyakon ka ba lang ti makidin na ka ni Aldrin? Nasaya at mat, tanakapagpanunot ka matlaeng. Kat daytoy tilaglagi pa. Iti kanito asumurot ka pa iti day di alalaki. Saan kan apaster kan pa dito'y balay? Nalawag? Wen, Papa. Sukir ka, nga inanak! Unayan ti aramid ni Aldrin, nagawan ababain na. Ngam, Mama. Ay atik launay ni Aldrin. Kasla jak maibturan at jak makita. Takderamon ti panangpanaw mo kankwana. Nasaysaya at no saan kan ngagpakpakita kankwana. Mama. Sa anak akontra iti ayan-ayat yu, iha. Gapot sa anak ngagpilpili iti agbalin amanugang. Ngam kasano nga rodmat ti biagyo, tasadot mat gayam. Mama. Lipatem laengan ni Aldrin. Kat ituloy mo ti agadal, apaman ang makapagpasngay ka. Anya ita ti aramidam, tapinanawan na kan ni Joy. Nauman kan ka, Aldrin. Surutak ni Joy, Anggal. Kaya't kung agsubli iti denak. Saanin nga agsubli kan ka ni Joy? Nukumata na saya at kakankwana. Nalabit asan nakapinanawan. Anggal. Saan ang nasaya at ti aramid mo? Iso abay amon ni Joy. Tawan maited mo akinanamay kankwana. Magbabawi ako, Anggal. No kaya't mau nga agsublikan ka ni Joy. Sige, ipaneknek mo dayta. Ituloy mo ti agadal, ket agbalin ka apagwadan. Iti dayta nga aramidem, bareng maaklon na kantupay ni Joy. Gimata nga kun iti kawas ti maladaga, tapno nakasagana amin an iha. Mama. Manulaangan abulan ti palapsan, kat aganak kanton. Wen, Mama. Di ka agdanag iha. Siya kun amis mo ti mga iwan iti ipasngay mo. Agyaman ak unay, Mama. Babae timpas na mo, Joy. Wen na ron. Naragsak ka kadita, adan anak mo, friend. Naragragsak ako, Ma. No adan ni Aldrin iti sibay ko. Dumtang to ti panawen nga kita kayo. Ana. Ngam na ita, nasken asurutem pa'y ti pagayatan da mamakan papam. Agadal ka, tapno makalpas ka.
Ana, Saan laang atirik namkin ni Aldrin ti panunutam? No di pa'y kat ti masakbayam. Anya, agadal ka? Sigurado ka, Aldrin? Wala nang, ituloy ko ti agadal. Katagsapulak iti panggadak, tapno makaurnungak. Ala, tangay kasta ti kunam. Sige Adamot je baka ni tatangyo. Ila ko tayo, tapno adda pagadal mo. Pudno ka din, nanang? Wen, nulakat pudno ti kunam nga agadal ka. Di ila ko men, jay may sa abakan ni tatang mo. Sige iha, ingkan, tapno di ka maladaw iti klase. Siya kundi makaamukin ni baby. sige nga rod, mama. Makilogan akon iti kotse ni papa. Idagas na kon iti pagadalan. Huwan iha. Huwan gayam iha. Palagipan ka manen. Una ti panagadal mo, sakbay ti boyfriend. Wan, mama. Kanawanin panggap ko ang maki-boyfriend. Nasaya at launay. Hello, Joy. Oh, Joel. Si Kamot Gayam. Oh, anya. Umunag tan kita classroom. Sige. Ad-adapi mintas ka ita. Thank you. Nanang, inako ni di pagadalan. Masapak to nga gawid. Tayo nakapagpasada iti tricycle ni Uncle Kaloy. Sige Angam saan kanto nga taan na banog, ijay pagadalan niyo. Saan, nanang? Saan na bale? Ta sa anak ko ni Amarabyan ngagpasada. Sige. Taisupay akwartam ti matgedam dita. Wen, nanang? Ala, ingka nga rudan, tadi ka maladaw, anak ko. Wen, nanang? Inted kumeten kan ka idirabi tay allowance mo asang ribo. Makaamukan amang yan anay. Wen, nanang? Panagkunag kat seryoso ni Aldrin iti panagbalbaliw naman ang loreng. Ay, sapay kumangarod takasta. Kataga